Ngwi pyaw ai kabu gara ai kawa nhtoi rai u ga, ngu na yawng hpe e, ndai shara kaw na shakram dat ai hku re law, anhte shawoi nga yang gaw, i ngut wa muk maga de pyi gaw rai na sai. Rai timung, anhte, ya, anhte nang kaw na ma ni gaw nau n chye na re timung, anhte Myen mung nta buga de nga yang gaw, ning re na laksan nhtoi lamang ni rai sa nga jang gaw, nayi 12 jan, nayi 13 ram pyi naw gaw, na ai rai nga. Jang gaw, anhte game ni kasup, TV ni yu jang mung, ndai hta jan na pyi lu dung ai re majaw gaw, i, kalang marang sha gaw loi mi aten mung jan ai na mung, nawku daw jau lam hta mung anhte matut na mung, nawku daw jau sa mat wa ga, ngu i, kawa ni nhtoi masat laman hta mung anhte ni n-gun mi alu rai na, mahkawn shakawn ma ni mung, kanu ni mung, kawa ni mung, aten la rai di na, anhte shakawn shagrau ai ahkying ten ni hpe mung lu la mung, Karai Kasang a chyeju nan rai sai. Jang gaw, dai ni na mungga hpe gaw, anhte yawng nang kaw ka tawn da mung gaw mu na re i, ndai ga baw hku na gaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai kawa gara hku tai na, ngu ai i ga baw hku na jaw tawn da hku re ai. Mahta ai chyum mungga chyawm gaw, Yawshu a laika daw kaba 24 kaji 15 hpe e mahta tawn da hku re ai. Chyum mungga hta e gaw kaning nga tsun a ta nga jang e, ngai hte nye a nta masha ni yawng chyawm gaw, Yehowa hpe jaw jau na ga ai law, ngu nna tsun wu ai, nga i. Law malawng gaw anhte kawa masat laban nhtoi nga sa nga jang gaw, law malawng gaw i, anhte kawa ni, anhte dinghku a matu gara hku na, anhte shagu shaja ai, atsam dat ai, salu salat hkrat nna, anhte nta masha ni a matu gade pu ba hkam ai lam ni hpe e myit dum nna, kawa ni hpe mung anhte ni chyeju shakawn ai lam ni, anhte shagrau ai lam ni galaw ai i, kawa ngu jang gaw, madu wa n re i, kawa ni, anhte a kawa ni, anhte a ma ni a kawa ni hpe e, anhte ni myit dum nna mung, dai ni hku na mung, mungga hpe e garan kachyan mayu hku re ai. Jang gaw, kalang gaw i kawa ni hpe sha-ang na, madung dat na tsun na re re majaw gaw, tinang hpe mi sha-ang na mi ya shara ma dai ni mungga mi ngai hpe wa hkaw bun na kun, nga na mi gaw tsun yang tsun na re i, kadai hpe hkaw bun ai mung n re ai, kadai hpe tsun ai mung n re ai, ndai gaw anhte kawa ni yawng hta e byin chye lam ni, kawa ni n-gun la mai lam ni, ya kawa masat re majaw gaw, madung dat na gaw kawa ni hpe e tsun ai lam she re re majaw gaw, i kadai hpe mung sha-ang na mung, ngu na mung, n pawt mat ga i, na gaw shara ma nang doi hpe pyi n kam shaga mat hkra gaw n di ga, ngu ga le i. Jang gaw, matut na mung, anhte dai ni na gaw madung gaw i, kawa ngu ai hta mung i, kawa ngu ai hta mung, kawa gaw kadai mung mai tai ai i, timung kawa kaja, kawa kaja kaw na pyi naw gaw, anhte Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai kawa ngu ai dai gaw, anhte tai na grau na ahkyak ai, ngu lam hpe e tsun mayu hku re ai. I kawa gaw, kawa kaja mung kadai mung mai tai ai. I, rai timung, dai ni anhte kamsham ai, anhte Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai ni hku na gaw, i, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai kawa, English hku tsun ga jang gaw, godly father, ngu ga le i, dai hpe e madung dat na tsun mayu hku re. Hpa majaw nga jang gaw, ya dai ni na prat gaw, anhte yak la ai nhtoi aten mung rai mat sai. I, anhte kawa ngu ai tsang madang kaw pyi n du shi ai i, la ni ngu ga le i, la ni hta e gaw, anhte grai kya mat wa sai la ni grai law mat wa i, dai ni na aten hta e, shakya na, i kya lai mat wa ai ni, kawa bai tai wa i, shakya ai kawa ni law law grai nga mat wa ai. Ya anhte Myen mungga hkan e yu jang, anhte Myen mung hte ni ai Htai mungkan de du sa nga jang mung, anhte YouTube hkan e mu jahkring hkring anhte mu mada i, shawng nnan du ai shani Htai kaw nnan du yang gaw, la re nga, laning mi du jang gaw, la n rai mat sai da law nga baw ni i, grai nga ai. Dai ni anhte Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai ni i, anhte kawa la ni hpe e grau na madung dat na, dai ni anhte n-gun la na matu, lam mali hku na ngai garan kachyan mayu hku re ai. Langai gaw hpa baw ta nga jang e, Karai Kasang hpe tsawra hkrit hkungga ai kawa gaw, shanhte a dinghku hpe e, Karai Kasang hpe e ap nawng da ma ai, ngu lam ndai re ai. Karai Kasang hpe tsawra hkrit hkungga ai kawa ni gaw, shanhte a dinghku hpe e, Madu Karai Kasang hpe e ap nawng tawn da ai, i, ya ndai hpe gaw, ndai Yawshu laika mayat hti mat wa ai kaw e, anhte mu sai, i, daw kaba 24, kaji 14 hte 15 kaw e tsun tawn da ai. Dai gaw hpa baw tsun da ta nga jang e, dai re majaw da, Yehowa hpe hkrit hkungga nna sadi sahka re ai hte, tengman ai hku shi hpe jaw jau nga mu. Hka wora hkran na, hka wora hkran na hte Egutu mung e nanhte a nji nwa ni jaw jau ai hpara ni hpe kau da nna, Yehowa hpe jaw jau nga mu. Shing n rai, Yehowa hpe jaw jau na nanhte n ra myit yang gaw da, Yehowa hpe jaw jau na nanhte n ra myit yang gaw, hka wora hkran na nanhte a nji nwa ni jaw jau ai hpara ni hte, ya nanhte nga nga ai mung na Amori masha ni a hpara ni hta gara hpe mahtang jaw jau na gaw dai ni jang lata la mu. Ngai hte nye a nta masha ni chyawm gaw Yehowa hpe jaw jau na ga ai law, nga na tsun ai, nga i. Ya ndai gaw Yawshu hku na me e shi a jahtum daw na aten hta tsun ai ga rai nga i. Dai re ai majaw da, dai re ai majaw ngu na dai daw kaji 14 kaw hpang wa ai ngu sai kaw na gaw, htaw daw kaji shawng daw de, ndai daw kaji 12, 13 a shawng daw de e hpa baw tsun da ngu hpe e anhte myit dum ra. Dai lam ni nga mat wa sai majaw, dai majaw ngu ai daw kaji 14 kaw bai tsun ai i. Jang gaw daw kaji 1 kaw na, ndai daw kaba 24 daw kaji 1 kaw na 13 lapran hta gaw, Karai Kasang gaw Israela masha ni hpe, nanhte hpe htaw Egutu mung kaw na nanhte hpe gara hku woi wa ai, ndai nawng hkyeng hpe e shawng de gaw nawng hkyeng rai sai, shingdu de gaw ndai Egutu masha ni, hpyen la ni hkan shachyut sat nna, gara de mung hprawng lam n hku re kata kaw na mung Karai Kasang nanhte hpe woi la sai. Dai kaw na nanhte hpe hkye mawai shaw la na nam maling kata i, ya ndai mungdan ndai Shehkem ngu kaw tsun ai ga rai nga. Jang gaw ndai kaw du hkra ret jang mung, nanhte hpe i, nanhte pyi n gaw gap ai lamu ga ginra, ahpun nai si, nsi nai si, ndai ni hpe nanhte ni di sha lu na matu, nanhte hpe ngai jaw ya sai. Karai Kasang nanhte a asak hkrung lam hta galaw mat wa sai lam ni langai hpang langai, langai hpang langai, langai hpang langai hpe e, ndai kaw e, daw kaji 13 du hkra e, ndai Yawshu hku na tsun mat wa. Ya dai ni anhte na asak hkrung lam hta mung Karai Kasang anhte hpe e, dinghku shagu hpe anhte hpe e galaw mat wa ai chyeju lam ni hpe langai hpang langai, langai hpang langai, anhte ni myit yu sawn yu rai ngut ai hpang, daw kaji 14 kaw du jang, dai re ai majaw da, dai re ai majaw, dai Yehowa hpe hkrit hkungga nna sadi sahka re ai hte tengman ai hku jaw jau nga mu. Sadi sahka hte, faithfulness i, faithful, English Chyum laika hta gaw faithful ngu lang tawn da. Sadi dung ai, kangka ai, sadi sahka ai, i, hkrit hkungga ai hte e, tengman ai hku, tengman ai hku nga mung naw lawm ai yaw. Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lam hta e, sadi sahka ai hte, dingman ai hte, sadi dung ai hte, tengman ai hku na, hkrit hkungga nna jaw jau nga mu da. Yehowa hpe jaw jau na matu nanhte n myit yang gaw da, n ra myit yang gaw da. Ya dai ga dai gaw lai wa sai htaw shaning gade hkying kaba kaw tsun da ga rai nga. Ya dai ni na ahkying ten hta mung, Yehowa hpe jaw jau na nanhte n ra myit yang gaw, dai ni n ra ai masha grai nga ai. Dai ni 2025 ning ngu ai Madu Yesu Hkristu a shaning kaw du sai ahkying ten hta rai tim pyi naw gaw, Karai Kasang hpe asawng asang di na, Karai Kasang a mungga hpe e n hkap n hkap la ai, Karai Kasang nga ngu hpe n kam mat wa ai, Karai Kasang hpe e nawku daw jau na matu n ra mat wa ai ni grai nga sai. Anhte grup yin hta dai ni, nanhte yawng mung shiga madat ai ni yawng na taw nga. Hkristan nga sai kawn gaw, Hkristan mungga tsun sai, Yesu a lam tsun sai nga jang e, masha ni asawng asang galaw ai. Masha ni ndai mungdan a culture kata hta e, dai zawn re hpe e n hkam lu nna, tinang Hkristan re ngu hpe pyi naw gaw, n tsun wa mai ni law law nga. Htaw lai wa sai shaning kaba aten hta e, Yawshu hku nna me e, Israela masha ni hpe tsun tawn da ga dai gaw, dai ni ten du hkra timung, nang Yehowa hpe jaw jau na n ra myit yang gaw, ya dai ni jaw jau na Karai Kasang hpe Hkristan ngu na mying tawn da rai timung, Karai Kasang hpe jaw jau ai ngu gaw, Karai Kasang hpe anhte ni gaw priority tawn da, yawng hta nambat langai tawn da ngu lam rai nga. Karai Kasang hpe anhte priority n tawn da ni mung anhte naw rai chye nga ga ai. Nanhte Yehowa hpe jaw jau na nanhte n ra myit yang gaw da, gara hpara hpe nanhte nawku na, ya jang nanhte dawdan mu da, nanhte dawdan mu nga. Ya dai ni, Yawshu tsun ai gaw, ngai hte nye a nta masha ni chyawm gaw, nga. Kadai hpe shawng tsun a ta? Ngai da, ngai, ngai. Yawshu shi shawng tsun la nga. Dai Yawshu a nta dinghku a kawa rai nga ai Yawshu gaw, ngai da, ngai hte nye a nta masha, nye a nta masha ni rai n lawm shi yang e, ngai shawng tsun ai. Ndai lam hpe ya, dai ni anhte yu dat ai shaloi hten dan hta, dai ni anhte dinghku a kawa ni, na a nta masha ni rai n du shi, n lawm shi yang e, nang kawa shawng, ngai gaw Yehowa hpe jaw jau na re. Yehowa hpe ngai jaw jau na ngu, ngai shawng, you must devote yourself first. Na a nta masha ni rai n du n lawm shi yang e, nye a nta masha ni ngu na rai n tsun shi yang, ngai shawng ahkyak ai, ngai shawng ahkyak ai, nang shawng Karai Kasang hpe e nawku daw jau ai wa tai ra ai. Ya dai ni, ya ndai gaw kawa ni ngu na anhte tsun ai rai timung, dai ni, kawa n rai shi ai ramma ni mung law law naw nga ai. Dai ni, dinghku de yang she, ngai kawa tai yang she, ngai ngu ai Karai Kasang hpe nawku na matu anhte ni hkum tsun u. Nang ra, ram prat naw rai taw nga ai, mahkawn shabrang naw rai taw nga ai, dinghku de sa wa na re ten kaw na nan, nang gaw, nang shawng Karai Kasang hpe nang chye wa rai ra ai. Dai majaw, nanhte ni dinghku nang hpe tam wa ai shaloi rai timung, num ni mi rai rai, la ni mi rai rai, ndai shadang sha gaw, ndai shi sha gaw, shi a asak hkrung lam hta shi Karai Kasang hpe shawng chye wa re ai kun, dai hpe nanhte yu ra. Ha, ndai mahkawn dai ngai hpe tsawra ai kun, ndai shabrang wa ngai hpe tsawra ai kun, dai gaw dutiya asin she re ai. Nang shawng yu ra na asin gaw, ndai jan, ndai wa, ndai gaw, shi shawng Karai Kasang hpe chye wa re ai kun, ngu dai hpe e anhte ni myit dum da ra ai. I, dai ni anhte dinghku nta masha ni hpe anhte ni jaw ya lu lam ni law law anhte nga ai. Anhte nta masha ni hpe i, anhte ja gumhpraw ni jaw ya ai, ma ni hpe toys ni mari ya ai, vacation ni woi hkawm ai, anhte galaw ya lu ai mawdaw ni i, nta kaja ni woi sharawng na woi nga ai. Grau na ahkyak dik htum ai shawng gaw, nang kawa nan nan Karai Kasang hpe chye chyang nna, nta masha ni hpe woi sa wa rai ra ai. Ai, ma yan nu ni nanhte shawng sa mat wa mu, nan nu ni she sa ma sanu law. No. Nang kawa shawng, ngai ngu ai wa shawng, Karai Kasang hpe e nawku daw jau na matu ra ai. Ya, dai kaw e, anhte ndai Jaw Jau laika daw kaba 6 kaji 4 hte 7 kaw e, hpa baw hpe tsun da ta jang, ndai gaw Israela masha ni shani shagu, shani shagu gade lang mung, shanhte ni hti taw nga ga re ai, i, ndai gaw, Israela masha amyu ni e, da, madat la mu, da, anhte a Karai Kasang Yehowa gaw shi chyu sha Yehowa rai nga ai. Ya dai ni anhte MIKBC hpung masha ni, Israela masha ni e, ngu shara gaw, MIKBC hpung masha ni e, madat la mu. Anhte a Karai Kasang Yehowa gaw shi chyu Yehowa Karai Kasang rai nga ai. Dai na a Karai Kasang Yehowa hpe na a myit masin mahkra hte, na a kraw lawang mahkra hte, na a n-gun lagaw mahkra hte tsawra nga u. Mi tsun ai gaw, anhte a Karai Kasang Yehowa, shi chyu sha Karai Yehowa re ai da. Dai na a Yehowa hpe e da. Na a ngu gaw, nang hpe tsun taw ga rai nga. Nanhte ni a ngu hpe n tsun sai. Na a Yehowa dai Karai Kasang hpe da, na a myit masin mahkra hte, with all your heart, with all your soul, with all your strength, na a Karai Kasang hpe e, na a myit masin mahkra, na a n-gun lagaw mahkra hte e, nang nawku lu na ra ai, tsawra nga ra, tsawra u da. Dai ni ngai nang hpe hkang da ai ga ndai hpe da, na a kraw lawang, na a kraw lawang, na nta masha ni a kraw lawang hpe n tsun ai, na a kraw lawang kaw e gun nga u da, ga ndai da, na a kasha ni hpe e nang sharin ya nga lu na ndai da, nta e dung nga let mung, lam e hkawm nga timung, taw wa rawt wa let mung da, ga ndai atsun nga lu na ra ai da. Nu wa ni e, dai ni, Karai Kasang a mungga gaw nang hpe shawng tsun nga ai re. Nang shawng chye ra ai, nang shawng dai Madu hpe e tsawra ra ai. Nang chye sai nga ai ahkying ten kaw na, na a kraw lawang hta Karai Kasang a tsawra myit dai hpe e nang lu la sai rai yang gaw, na a nta masha ni, na a nsha ni hpe e da, nang sharin ra ai. Sunday school sarama ni sharin u ga, nawku jawng kaw na ni lit la u ga, dai gaw htaw step masum mali she re ai. Na a lit shawng re ai, ngu hpe e, anhte myit dum ra ai, i, kalang gaw, ndai gaw hti gaw grai loi i, tim tatut hkan sa na hta gaw, grai yak ai lam ni rai nga, rai timung, ndai lam ndai hpe, anhte a kashu kasha ni hpe nang gaw da, hkawm nga let mung, dung nga let mung, sa nga let mung, mawdaw gawt nga let mung, maning na family camp kaw rai shaloi sara naw, Indiana kaw nga i, anhte sara na ya mying gan malap taw nga, Dumdaw Naw Din, shi tsun nga i, ma ni hpe tinang mawdaw woi jawn nga ai ten hta, nang na private time gaw dai kaw re ai da i, kaga de ma ni kagat hprawng mung n mai ai, seat belt kata kaw dung taw nga re re majaw gaw, na a matu sharin na aten gaw dai ten re ai, nga i. Anhte mawdaw gawt let rai timung, anhte sharin sa wa na matu re ai, sharin ai ngu shin hta, na n-gup hpe hpaw ra, i. Na n-gup hpe hpaw na me e, Karai Kasang a mungga hpe e, nang hpe e hku na me e, tsun shadum sharin ra na matu gaw, na a lit re. Dai ni anhte lik de woi sa jang mung, i, lik kaw mu na, Karai Kasang a hpan da lam ni hpe e, na kashu kasha ni, ndai gaw Karai Kasang a ta maka re lam mai tsun dan mai. Htaw zu hkan e woi sa ai, i, ya dai rai nga, dung nga let mung, sa let mung, hkawm let mung ngu gaw, dai hpe tsun ai. Zu de woi sa ai, du sat ni mu jang, ndai gaw Karai Kasang hpan da ai du sat ni re, i. Lusha sha hpa ni anhte sha mu ai mu jang e, ndai gaw Karai Kasang jaw ya ai lusha re ai. Lam shagu gaw anhte Karai Kasang hpang de sha-ang dat ra, Karai Kasang hpang de madun dat wa ra. Awa gumhpraw lu na, anu gumhpraw lu na, nang hpe ndai jaw mari jaw n re ai. Anhte lam shagu gaw Karai Kasang hpang de anhte ni tsun na, anhte madun mat wa ra ai, sharin mat wa ra ai. Ya dai ni anhte sharin ai ngu ten hta mung, anhte ni a asak hkrung lam, na a asak hkrung lam hta nang gaw Karai Kasang hpe grau yawng hta e madung dat nna, asak hkrung nga ai ngu lam hpe, na kasha ni hpe e nang madun dan nna, nang sharin dan taw nga ra lam ni re ngu hpe e anhte myit dum mai ai. Lahkawng hku na gaw hpa baw re ta nga jang e, Karai Kasang hpe tsawra ai hkrit hkungga ai kawa ni gaw, shanhte tsawra ai ni hpe e sharin achyin ya nga ai da. Karai Kasang hpe e tsawra hkrit hkungga ai kawa ni gaw, shanhte a tsawra ai ni hpe e sharin achyin ya ai. Dai hpe e, ya ndai Hebre laika daw kaba 12 kaji 6 hte 11 lapran kaw e tsun da hpe e, yu yu ga. Ngai sha e da, dai Madu sharin ai hpe n gawn n sawn hkum rai e da, shi nang hpe daru yang, gawng hkum run et, Madu gaw da, tsawra ai wa hpe sharin ga ai da, hkap la ai kasha nlang hte hpe kayat ga ai, nga nna ma ni hpe sharin ai zawn nanhte hpe shadum jahprang ai ga hpe nanhte malap kau manit dai, nga i. Ya ndai kaw gaw Karai Kasang a tsawra myit hpe e tsun ai ga rai nga. Karai Kasang gaw da, shi tsawra ai ni hpe shi sharin ai. Ya ndai kaw hpang e matut na tsun mat wa kaw gaw, tinang n sharin ai ni gaw da, tinang a kasha majing n re ai da i, ndai kaw n gyi sha ma nga tsun ai i, tinang a kasha majing n re majaw, n lu sharin ai, n mai sharin ai. Tinang a kasha rai yang gaw, tsawra ai wa hpe gaw tinang sharin shaga i. Ya dai ni ndai lam ndai hpe e, ndai daw kaji 10 hpang kaw mung a, dai ni anhte kawa ni na tsawra myit hte e, shinggyim masha ni pyi naw gaw, tinang a tsawra ai kasha ni hpe tinang sharin shaga ai ngu lam hte, ndai Karai Kasang mung tinang a tsawra ai ni hpe e sharin shaga ngu lam hpe shingdaw da na tsun nawn da lam rai nga. Jang a daw kaji 10 kaw e hpa baw, anhte hpa baw hpe tsun da hpe mu lu ta nga jang e, shanhte gaw da, tinang ra ai hku hte maren tawng marang mi sha daru sharin ya lu mi ai da, shi chyawm gaw da, shi a chyoi pra ai anhte hkam la lu u ga, anhte a akyu matu daru sharin nga ai, nga i. Dai gaw Karai Kasang hpe tsun ai rai nga. Anhte shinggyim masha ni gaw tinang ra ai hku hte maren tawng marang mi sharin chye ai, nga i. Ya dai hpe mung, hpang e kachyi mi bai tsun na. Ya ndai kaw e, hpa baw naw matut daw kaji 11 kaw kaning nga naw tsun da ta jang e, daru sharin lam magup gaw da, hkam la ai shaloi ten e, pyaw hpa zawn n rai ai da, yawn hpa zawn rai nga ai. Rai timung, dai gaw htawm hpang e she, dai hta sharin hkam la ai ni a matu mara, dinghpring ngu ai ngwipyaw ai a asi si shapraw ya nga ai da. Sharin ai shaloi gaw n pyaw ai da, i sharin hkrum ai shaloi gaw, anhte shinggyim masha ni htam grau i, ya, kalang gaw anhte mungga tsun tsun ai jang gaw, tinang hpe hkra jang e, tinang a pride hpe hkra i, grai n kam hkam ai la i, dai gaw tinang a pride hpe hkra rai nga, tinang a ego kaw wa hkra, oh, ngai hpe tsun nga ai, ngai hpe tsun jaw nga ai i. Hpa majaw, anhte gaw pride ngu ndai gumrawng ai myit anhte hta rawng ai re majaw gaw, sharai n kam ai i, sharin ai lam hpe n kam hkam la, masha arawn alai rai nga. Dai majaw, sharin ai ten hta gaw n pyaw ai da, rai timung da, htawm hpang e gaw da, dai lam ni gaw dinghpring ngu ai ngwipyaw ai asi hpe e si ya lu ai, i, asi hpe. Fruits of righteousness ngu rai nga. Fruits of righteousness ndai hpe e shapraw ya lu ai da. Dai ni anhte a kasha ni hpe e ning ngu i daru sharin u ngu tsun jang, kayat u nga jang e, nanhte jang nan majoi joi abyen adup tsun wa na dai hpe tsun ai lam n re. Discipline galaw ra. Anhte kashu kasha ni hpe e nang tsawra ai rai yang e, na a kashu kasha ni hpe e nang discipline galaw ra ai. Ya dai ni anhte kaba sai ni, anhte langai hkrai rai timung, anhte a kanu kawa ni, anhte hpe e discipline galaw ai lam ni law law nga lai wa na sai. I, ya, ndai ga hkan na ga hku jang gaw, tough love ngu rai nga i, tough love, discipline galaw ai. N galaw ging hpe e n galaw na matu, galaw ging hpe galaw chye sharai na matu, anhte hpe e tsawra myit madun ai. Ndai shaloi gaw, kalang gaw anhte myit dum da na matu gaw, tough love ngu shaloi ten hta, tough chyu byin na mung n mai, i, tsawra myit n lawm ai tough gaw bai n mai, i, tough love ngu re re majaw gaw, love gaw lawm nan lawm ra, i, tinang a kashu kasha ni hpe daru sharin shaga ai discipline galaw ngu lam ndai ni gaw, tsawra myit hpe e n pawt tawn da na, anhte ni galaw ra. Dai tsawra myit hpe e na kasha ni n chye na tawn da yang e, nang madun ai na a discipline ndai hpe ma ni n chye na lu ai. Dai re majaw gaw, tsawra myit hte e sharin ai lam hpe e chye, anhte ni, ma ni hpe e discipline galaw ra ai. Dai hpe e, anhte discipline galaw shaloi ngu ten hta mayat, ndai gaw, tsun mat wa lam hta, tinang ra ai hku hte maren tawng marang mi sharin ai da, dai gaw mungkan ga na ni i. English hku gaw hpa baw tsun a ta nga jang e, "They discipline us for a short time as it seem best to them," nga i. "As it seem best to them." Shanhte a matu kaja dik ai hku na sharin ai re ai da. Tinang myit sawn ai hku na, kaja dik ai hku na sharin ai ngu ten hta e, tsang ra lam gaw hpa baw ta? Dai sharin ai wa gaw Karai Kasang hpe n chye yang, Karai Kasang a mungga hpe n chye yang e, sharin ai lam hta e, tinang ra ai hku sharin wa nna, ndai sharin ai ngu lam hta mayat tsun ai, tough love gaw ngu tsun taw rai timung, love n lawm ai toughness hkrai rai mat wa jang e, anhte a matu hkrat sum ai lam ni mahtang byin mat wa chye ai. Dai majaw, tinang ra ai hku hte maren sharin ai ngu ten hta, Karai Kasang a mungga hpe chye ai wa rai ra ai, ngu hpe anhte myit dum mai ai. Hpa majaw nga jang gaw, ndai 2 Timohti daw kaba 3 kaji 16, 17 kaw hpa baw tsun da ta nga jang e, Karai Kasang a masha wa gaw da hkum tsup rai wa nna, mai kaja ai magam bungli shagu a matu mara, arai chyip makup lang lu u ga, Karai Kasang e shung ya ai Chyum laika shagu gaw, sharin shaga ya ai, daru sharin chye ai, mye shading lu ai hte, dinghpring ai lam hta sharin achyin ya lu na matu, akyu rawng nga ai da. Karai Kasang a mungga gaw masha hpe e shading sharai ya lu ai, mye shading ai, correction. Correction ngu kaw na gaw, anhte gaw lama mi shut tawn da lam rai nga, shut da lam nga ai a majaw, correct bai galaw ai, bai shajaw ya ai, Karai Kasang a mungga gaw shajaw ya lu ai, sharin ya lu ai, sharin ya ai ngu ai lam ndai gaw, rai n byin shi kaw na sharin ya, chye wa na matu sharin ai. Ya kalang anhte ni hta gaw, hpa baw byin chye ta jang e, kashu kasha ni hpe shaga ai. Shaga ai ngu shaloi gaw, galoi sha shaga ta jang e, marawn ra ai shaloi, pawt ra ai shaloi sha anhte gaw marawn ai, dai hpe shaga ai shadu ai. Dai shaloi gaw, tsun ai, sharin ai n rai sai. Dai shaloi gaw, tinang gaw pawt ai hte lawm wa sai re majaw gaw, hpa mung hpa i, tsun wa ai ahkying ten rai nga, dai gaw communication n rai sai. Sharin ai ngu gaw, rai n byin shi kaw na, gara hku rai ra ai yaw, shaning rai ra ai yaw, masha kaba man hta hkawm jang, gara hku hkawm ra ai yaw, gara hku tsun shaga ra ai yaw, si mani ai ngu lam gaw, gara hku re ai yaw, ndai lam ndai ni gaw, anhte gaw sharin ai lam ni rai nga. Dai gaw byin ngut ai hpang e mung mai sharin ai, rai timung dai gaw correction bai rai mat wa i, shadum sharin ai, mye shading ai, i, mye shading ya lu ai, da, rebuke, i, correct galaw ai, bai na training in righteousness, dinghpring ai lam hta sharin achyin ai, training galaw ai. Train galaw ai ngu jang gaw anhte yawng chye ai, i, train galaw ngu sport ni hpa ni kasup ai, piano ni dum ai ngu gaw nang training lung ra. Training gaw lani mi hte sha galaw na n ngut ai. Nang grau kaja wa hkra, grau kaja wa hkra gaw nang practice galaw ra ai, salu salat shapraw ra ai, i, gade n kam tim nang galaw ra ai. Train in righteousness, dinghpring ai lam hpe sharin ya ra ai. Kalang hte sharin na n ngut ai, lahkawng lang hte sharin na n ngut ai, dingyang shanhte asak hkrung lam hta, ndai zawn re Karai Kasang a mungga hte sharin ai lam gaw hpa baw rai wa na matu ta, nga jang e, daw kaji 16 gaw, hkum tsup ai wa rai wa na, da i, hkum tsup ai wa rai wa na, mai kaja ai bungli shagu a matu mara, mai kaja bungli mahkra matu mara, arai chyip makup lang lu u ga, ngu gaw, equip galaw ai hpe tsun ai. Equip galaw dat ya ngu gaw, yawng shagrang dat ya ai, i, kari ya daza bala yawng jahkum dat ya ai, shi a asak hkrung lam hta shi jai lang ging ai lam ni hpe e tinang gaw yawng shachyip kau dat ya ai. Equip galaw kau ya, hpyen la ni equipment ngu gaw, i dai rai nga, ndai hkan hpa i yawng le, dai gaw shanhte hpyen gasat ai lam a hta ra ai lam ni hpe equip galaw dat ya ai, i dai. Anhte kashu kasha ni hpe Karai Kasang a mungga hte sharin ai lam gaw, anhte equip galaw lam re ngu hpe e, anhte dai majaw discipline galaw ai ngu ai lam ndai, i, ndai lam ndai gaw, anhte a kashu kasha ni a matu, Karai Kasang a mungga hte e anhte daru sharin ai lam hpe e anhte galaw sa wa ra ai. Ya, ndai zawn e ngu na, ya, ndai kaw tsun ai shaloi ten hta, ahkyak ai lam langai gaw hpa baw ta nga jang mung, dai ni anhte kashu kasha ni hpe sharin ai shaloi ten hta, ma ni hpe e, shi kanu hpe e marawn shaga ai, kanu hpe e marawn nna bai hkan i, bai tsun shaga ai zawn re baw ni hpe, nang kawa langai hku na galoi mung n mai ahkang jaw ai. Nang kawa langai hku na ma dai, na a kasha dai, kanu hpe e nhtang marawn ai, nhtang shaga ai, kalan kasan bai tsun ai hpe, nang kawa langai hku na ahkang n mai jaw ai. Hpa majaw nga jang gaw, na ma ndai gaw, kaji nga aten kaw na, kaji nga aten hkawng ning masum ning, hkawng ning mung hkawng ning laman hta ma ni gaw lak chye ai, akyang madun chye ai. Kaba wa ai, teenager aten du wa ai, tinang a emotion hpe tinang n lu control galaw ai. Kanu ni hpe e bai nhtang marawn ai gaw, dai gaw, kawa hpe gaw hkrit na n tsun ai, tim kanu hpe gaw bai nhtang tsun ai ngu ndai gaw, kanu hpe hkungga lara lam n madun ai lam rai nga. Kanu hpe respect n madun ai lam rai nga. Dai hpe nang kasha hpe nang tsawra ai kawa langai hku na, dai hpe ahkang n mai jaw ai. Dai kaw jang nan, na a kanu hpe nang ndai kaw nang ndai hku n mai shaga lam hpe e, ma ni hpe sharin ra. Nang langai hku na rai timung, kanu hpe e, shi a ma dai a kanu hpe e, nang mung hkungga lam hpe e, shada madun ra. I, dai jang e, na kasha ndai, i, ndai ma ndai mung hkungga lam hpe e, kanu hpe respect galaw lam hpe e, chye madun wa. Kanu hpe n gawn n sawn ai, n sawn n sang n mai galaw. Anhte dai zawn e dat tawn da sa jang, ma ni kaba wa ai asak i, ndai teenager kaba wa, du wa ai hkying ten hta e, anhte a kashu kasha ni hpe gara hku na anhte ni lu sharin shaga na rai ta? I, kalang gaw, anhte gaw, anhte kashu kasha ni hpe gaw, ai, i, hpa mung chye galaw na, i, n shadu ai. Tim Karai Kasang a mungga tsun ai lam hta gaw, Ga Shagawp laika daw kaba 22 kaji 15 hta gaw hpa baw tsun da ta nga jang e, angawk ai myit gaw da, ma kaji a myit hta manoi nga ai da. Angawk ai myit gaw ma kaji a myit hta manoi nga ai da. Rai timung, sharin ai shingna gaw da, dai hpe tsan tsan shapraw kau nga ai da. Anhte ma ni na myit hta angawk ai myit naw rawng ai da i, angawk angak re ai. English Chyum laika hta gaw, folly nga i, folly is bound up in the heart of a child da. But the rod of discipline will drive it far away nga i. Htaw, tsan tsan de e, tsan kau na re nga i. Dai ni anhte kashu kasha ma ni hpe e, anhte ni gaw sharin ra ai, discipline galaw ra ai, ndai lam ndai ni gaw shanhte kaw na angawk angak re lam n nga mat wa na matu, foolishness n nga na matu, Karai Kasang a mungga hta e chye chyang kunghpan wa nna, wise byin wa na matu, i, hpaji rawng ai ni tai na matu gaw, dai ni kaji nga ten kaw na, ma ni hpe discipline law na gaw, nang kawa langai a lit re ai, ngu hpe anhte myit dum ra ai. Masum hta hpa baw ta nga jang e, Karai Kasang hpe tsawra ai kawa hkrit hkungga ai kawa ni gaw, Hkristu a hpang hkan kaja hkan nang na hpe e madun dan ra ai da. Hkristu a hpang hkan gara hku hkan nang hkan sa ra ngu lam hpe e nang madun dan ra ai nga. Ya anhte ndai lam ndai gaw kasa Pawlu grai tsun ai. I, kasa Pawlu gaw, nanhte ni da, ngai hpe yu la mu, nga i. Ngai hpe yu la mu, nga ya, ndai 1 Korinhtu daw kaba 4, daw kaji 15 hte 16 hta e hpa baw tsun a ta jang e, kaning rai nme law, Hkristu a lam sharin achyin ai sara mun mi dang nanhte lu myit timung da, kawa law law wa n nga malit dai da. Dai kabu gara shiga jaw e, ngai nanhte hpe Hkristu Yesu hta e shaprat dat masade ai da. Dai hta, dai rai nna, nye a sam nang ai ni tai nga mu, ngu nna ngai nanhte hpe shadut jahkrat dat ma ni ai da. Ndai gaw tsun ai myit shawng na gaw i, sharin achyin ai sara mun mi nga, English hku hta gaw hpa baw tsun da ta yang, guardians nga i. Guardians ngu gaw, ndai gaw, kanu kawa n nga sai ngai, ndai gaw nang hpe e, nang asak hpring wa ai ten du hkra, nang hpe e guardian galaw ya i, dai baw nga ai rai nga, ndai mungkan hta mung i, ma ni, kanu kawa n lu mat sai ni nga jang gaw, court hku na ma rai rai, assign galaw tawn da guardian ni nga i, asak hpring ai ten du hkra, dai hku re. Jang gaw, guardian gaw nanhte grai lu na re ai da, atim kawa n nga ai da, kawa n nga, kawa hpe tsun ai ga rai nga, kawa nga ra ai. Dai kawa ndai gaw da, i, Hkristu hta e nanhte hpe ngai shaprat dat sai ngu gaw, kasa Pawlu gaw shi hkum shi kawa tsang aya kaw na nanhte hpe e kashu kasha hku na shi sawn da na tsun ai ga rai nga. Dai majaw, nye a sam nang ai ni tai mu, kawa langai hku na kasha ni yu la ging ai sam nang kaw nang lu madun dan ra ai, ngu dai hpe e, ndai kaw tsun da lam re. Dai ni, anhte ni, anhte kashu kasha ni hpe gara hku sharin na law, akyu hpyi lam hpe gara hku sharin na law, nang kawa nan akyu hpyi dan ra ai. Anhte kashu kasha ni a matu, i, Karai Kasang a man hta e nawku daw jau ai lam gara hku re ngu dai hpe gara hku sharin na law, nang kawa nan nan galaw dan ra ai. Na a sam nang ai ni, nang hpe yu la nna hkan sharin la ai kashu kasha ni tai ra ai. Ya nanhte kam tim, n kam tim, chye tim, n chye tim, n dum shami re nga tim, nanhte kashu kasha ni gaw nanhte hpe yu nga ai, yu nga ai. Galoi mung nanhte hpe yu nga ai. Nang de shi hte kasup ai zawn zawn rai timung, hpa baw tsun hkat nga kun, i, hpa baw galaw nga kun, ma ni mung madat ai rai nga. Nang kaja lam hpe tsun nga kun, i, mawdaw gawt let e kalan lang ai mawdaw brik dem nga rai wa ra mat kun, hpa rai kun, n-gup kaw na nhpa nhpa pru wa ga, htaw, backseat kaw dung nga ma ni na nga ai, i, madat nga. Nang akyu woi hpyi jang e, ma ni mung nang akyu hpyi zawn na, chye woi hkan hpyi nang wa ai. Da sang n sharin ra, ma ni na sam nang ai ni, nang hpe yu la nna me e, hkan nang wa chye ai ni tai wa ra ai. Dai ni anhte a kashu kasha ni hpe e, nang na a madu jan hpe nang gara hku tsawra dan nga a kun? Na a kasha ni yu la nga, na a kasha, la kasha ni, nye wa gaw nye nu hpe gara hku tsawra nga a kun? Rai jang, ngai kaba wa jang mung, ngai mung nye madu jan hpe ngai gara hku tsawra ai baw re kun? Sharin la nga. Nang kawa wa na kasha, na madu jan hpe nang gara hku tsawra myit madun nga a kun? Na a kashu shayi sha ni yu la taw nga ma ai. Aw, ngai lu la wa na, nye a ningrum ningtau ngu na wa gaw, nye wa zawn ai na, Karai Kasang hpe chye ai wa, nye wa zawn ai na, nu hpe chye tsawra ai wa she, dai zawn re la she rai ra hka. Kasha la kasha wa mung, aw, nye wa gaw dai zawn nna nye man hta nu hpe tsawra ai wa galaw dan wa sai. Ngai mung nye madu jan lu jang gaw, nye madu jan hpe nye wa zawn nna ngai chye tsawra ai wa rai ra. Kawa ni e, ya dai ni nanhte ni gara hku asak hkrung ai ngu lam hpe ma ni yu la taw nga ai. Ma ni yu la taw nga hpe e, myit dum nna me e, dai ni anhte a kashu kasha ni hpe anhte ni kasi, Madu Yesu Hkristu a hpang hkan ai kasi kaja ni anhte ni a asak hkrung lam hta e madun dan ra ai. Jahtum hku na hpa baw hpe tsun na ta nga jang e, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai kawa ni gaw, shanhte a ma ni a matu, shanhte a ma ni hta e kabu gumrawng nga ai. Tinang a kashu kasha ni a ntsa hta e tsawra ai, kabu gumrawng ai, arawng la ai, 1 Yawhan laika daw kaba 3 kaji 1 hta hpa baw tsun a ta nga jang, yu mu, Karai Kasang a kashu kasha ni anhte hpe ngu shamying mi ai majaw, dai Kawa gaw anhte hpe gade wa tsawra da mi hka. Karai Kasang gaw da, anhte ni hpe nang ngai langai hkrai hpe e, kashu kasha ni ngu na shamying la ai da. Ndai shi a kashu kasha ni rai nga ai anhte hpe e Kawa Karai Kasang gaw gade wa tsawra nga a hka. Dai ni, na a kasha hpe e, nang kawa langai tsawra ai ngu hpe na kasha ni chye a kun? Na kasha ni hpe e nang tsawra ngu na mung nang tsun dan ga yu a kun? Na kasha ni hpe mung nang mara dat ya yaw ngu na mung nang chye tsun dan a kun? Na kasha ni hte nang spend time chye galaw kawa re kun? Oh, bungli shani ting ngai bungli galaw sai. Nta du jang gaw, nye na matu gaw relax time rai ra ai, ngu baw. Hpung ai mi hte, ye. Bungli kaw mung nang galaw ai, na ahkying ten jaw ai, nang ba na re kam ai. Rai timung, nta du wa jang, na a bungli langai naw nga ai. Kawa langai a lit naw nga ai. Ndai na a kashu kasha ni hpe e nang aten jaw na, ma ndai hte bonding lu na matu, nang aten jaw ra ai. Tinang a ba ai lam hpe tawn da na, dinghku a shawng lam a matu, kashu kasha ni a shawng lam a matu hpe gaw, anhte ni sum hkam kau baw, anhte n byin na matu, anhte sadi ra ai. Ma ni hpe e tsun na, sharin na, shadum na, tsawra ai lam hpe e anhte madun na, sakse hkam na, ndai lam ni mahkra ndai gaw, dai ni, anhte ni bungli kaw na wa ai hpang e, na a matu bungli shift langai mi mung nta kaw naw nga ai, ngu ndai hpe e anhte myit dum ra ai. 18 ning ngu gaw, n dum shami she re ai, hkring sha re ai. Dai hpang gaw, anhte kashu kasha ni gaw, ma, i, pru mat wa sai. Rau nga ai, anhte gade tsun dan mayu ai she timung, tsun na aten mung n nga sai. Ma ni mung aten n jaw lu mat wa ai ahkying ten ni she he malawng mat wa sai. Dai ni ning ngu jang e, dai ni anhte hta, oh, anhte atsam n nga ai, anhte n lu galaw ai, i, anhte tsun na zawn re gaw, rai na re. Rai timung, ngai hte nye nta masha ni gaw Karai Kasang hte seng ai ni rai ga ai, ngu ai lam ndai hpe e, anhte a kashu kasha ni hpe e lu tsun dan lu na matu gaw, dai ni anhte Karai Kasang kaw hput di di nna, anhte kawa ni nan nan, i, anhte ma ni hta hpa baw byin nga, anhte n dang chye lu ai, i, anhte lam shagu hpe chye ni mung anhte n rai ga ai. Rai timung, lam shagu hpe chye Karai Kasang kaw anhte hput di di nna me e, dai ni, ngai hte nye a nta masha ni gaw Karai Kasang hpe e mahtang jaw jau na ga ai. Karai Kasang hpe e mahtang anhte gaw priority hku na anhte tawn da na ga ai. Nang kawa hku na mung Karai Kasang gaw anhte dinghku hta hta nye a mung priority rai ra ai. Na a madu jan a matu mung priority rai ra ai. Na a kasha ni a matu mung priority gaw nang kanu kawa n re ai. Na a kashu kasha ni a matu mung priority gaw Karai Kasang she re ngu hpe sharin ra. Ma ni chye ra, dai hpe nang sharin ra. Karai Kasang ngut ai hpang she kanu kawa gaw dutiya kaw re ai. Anhte madu jan madu wa ni mung nye a priority gaw nye madu jan n re ai. Na madu jan mung nye madu wa gaw nye a matu priority n re ai. Anhte langai hkrai a priority gaw Karai Kasang hpe e nawku daw jau ai, Karai Kasang hpe nambat langai shara kaw tawn da ai dinghku ni tai na ga ai, ngu na me e Yawshu tsun ai mungga ndai gaw, dai ni anhte kun dinghku shagu MIKBC kaw na kawa la ni, nta masha ni yawng mung, ndai hku na, anhte Karai Kasang kaw hput di di nna matut na, anhte Karai Kasang hpe seng ai dinghku re ngu lam hpe matut nna, anhte ni marawn jahtau tsun let e, anhte kashu kasha ni hpe mung matut nna, lam woi sa wa ga, ngu na, ndaram hte mying n-gun jaw hku rai sai law, chyeju kaba sai.